yapa yapa her yerden su çekiyor. Elimizden geldiği kadar azaltmaya çalışıyoruz. Buraya tekrar dönerim. Şimdi tekiyor bu. Bir daha sürüyorum delikli yerine. Ay güneş de tam geldi Allah'ım. Eğer ki haberim yokken kapanırsa hemen selamlarımı, sevgilerimi ilettiğimi unutmayın bir tanelerim. Geldi yani geldi. Elimizde kaçınılmaz son. Gene de suyumuzu da yanımıza alalım.